con esta cobertura especial y a esta hora se están reportando varias personas lamentablemente fallecidas luego de que una docena de tornados impactaran el condado de St. Lucie, justo cuando el huracán Milton se estaba acercando al estado de Florida. Los equipos de rescate están buscando en este momento sobrevivientes en una comunidad de jubilados en casas móviles llamada Spanish Lakes, donde cientos de casas quedaron completamente destruidas. Uno de los tornados también dejó completamente dañado un estacionamiento para vehículos de emergencia de ese condado, mientras que más de 44,000 clientes están sin servicio eléctrico en esa área.